Олег Алексеевич Николаева. Хисеплӗ Олег Алексеевич! Юлашки вӑхӑтра эсир чӑваш халӑхӗн, чӑваш чӗлхин, чӑваш литературипе культурин сумне-хисепне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклес тӗллевпе питӗ нумай ырӑ та пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Ҫакна халӑх курать, ҫакна вӑл пысӑка хурса хаклать. Эсир питӗ лайӑх ӑнланатӑр, чӗлхесӗр халӑх халӑх мар, кирек мӗнле халӑхӑн та тӗп мулӗ унӑн чӗлхи. Ӗнер, 2021 ҫулхи январӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче культура ӗҫченӗсен кунне тата Чӑваш Енӗн культура министерстви 85 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Чӗннӗ хӑнасен йышӗнче эпӗ те пултӑм. Мана тата театра пухӑннӑ ытти нумай сумлӑ ҫынна ӗнерхи уявра мӗн тӗлӗнтерчӗ? Тӗлӗнтерчӗ те чунтан тарӑхтарчӗ-ха. Уявӑн пӗрремӗш официаллӑ пайӗнче чӑваш сӑмахӗ пачах та янраманни тата сценӑна илемлетнӗ чух чӑваш чӗлхипе пачах та усӑ курманни, Чӑваш Енӗн культурӑпа финанс министрӗсем те Патшалӑх Канашӗнчен пынӑ Рафинов господин тата халӑх умӗнче чӑвашпа пӗр сӑмах та калаҫмарӗҫ. Кун пекки Тутарстанра пулма пултарать-и? Ҫук. Кун пекки Пушкӑртстанра пулма пултарать-и? Ҫук. Мӗншӗн Чӑваш Енри тӳре-шара чӑваш чӗлхинче Аслӑ Иван Яковлев, Аслӑ Ҫеҫпӗл Мишши, Аслӑ Петӗр Хусанкай чӗлхине ним вырӑнне те хумасть? Мӗншӗн? Кам ирӗк панӑ ҫав этемккесене чӑваш халӑхӗпе чӑваш чӗлхинчен кулма? Кам? Мӗншӗн пирӗн республикӑра чӗлхесем ҫинчен калакан саккун ӗҫлемест? Ӗнер Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче чӑваш чӗлхи ҫинчен чиновниксем лашлаттарса сурса хунӑшӑн эпӗ ҫав уявран тӑрса тухса кайнӑшӑн тӳрремӗнех Чӑваш Республики культурӑпа министрӗ Каликова айӑплӑ. Шӑп та лӑп ҫав. Кун хыҫҫӑн мӗнле ӗҫлӗ вӑл, хӑйӗн тӑван чӗлхине ним вырӑнне те хуманскер, культура министрӗнче? Мӗнле аталантарӗ вӑл чӑваш литературипе культурине? Ман шутпа, Каликова хӑйӗн пуканӗ ҫинче лармасть. Хисеплесе, ӑнӑҫу сунса, ырӑ улшӑнусем кӗтсе чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай, Шупашкар, 26 март 2021 ҫул. Здравствуйте, дорогие педагоги, уважаемые ветераны и гости! Настал день, которого все так долго ждали. Сегодня педагоги нашего района отмечают свой профессиональный праздник. Праздник мудрости, праздник знаний и кропотливого творческого труда. Этот замечательный праздник мы начинаем в капитально отремонтированном Ватнашевском сельском доме культуры. В рамках реализации плана основных мероприятий, связанных с подготовкой и проведением празднования столетия образования Чувашской автономной области, утвержденного распоряжением правительства Российской Федерации от 28 января 2013 года, проведены ремонтные работы в сельском доме культуры. Партия «Единая Россия» реализовывает проект «Местный дом культуры», направленный на развитие и обновление материально-технической базы сельских клубов и домов культуры. Благодаря этому проекту сельский дом культуры получил субсидии из республиканского бюджета Чувашской Республики на обеспечение развития и укрепление материальной технической базы. Как приятно в такой обстановке начинать праздник, районный День учителя! боевых действий «Доблесть» Яковлев Владимир Николаевич. Композитор и певец Олег Самана. Вас приветствуют депутат Государственного совета Чувашской Республики Иванов Виталий Валерьевич и исполняющий обязанности министра культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Чернова Елена Геннадьевна. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые преподаватели, мощный, уважаемый, достойный педагогический коллектив Канашского района. Давайте друг друга поприветствуем, поздравим с праздником. Замечательный день. В преддверии праздника вы сегодня здесь собрались. Вчера Михаил Васильевич Игнатьев поприветствовал педагогов. Я думаю, тоже ваши представители были в республике. Был республиканское мероприятие, посвященное Дню учителя. Ну, конечно, завтра наверняка на местах уже в своих родных школах будете отмечать вместе со своими детишками, вместе с родителями этот прекрасный, добрый, ну, наверное, такой лучезарный праздник, потому что сфера образования – это очень важная сфера для каждого из нас. Все мы были детьми, все мы ходили в школу, у всех была первая учительница, первый класс, первые знания, первые двойки, может быть, и пятерки. Все это было, это здорово. И все то, что наши дети получают в наших образовательных учреждениях, в первую очередь в школах, конечно же, первая ступенька образования – это школа, даете вы. Поэтому, дорогие наши учителя, дорогие наши преподаватели, разрешите вас поздравить от всего правительства Чувашской Республики. Ну, раз уж я представляю Министерство культуры, не могу я не назвать своего министра Константина Геннадьевича Яковлева, поздравить вас с этим прекрасным, замечательным днем, с Днем Учителя, с Днем Педагогов. С праздником вас! Счастья вам, любви, благополучия и, конечно же, достатка. Ырӑ кун, хаклӑ вӗрентекенсем, хаклӑ ветерансем. Добрый день, дорогие учителя, добрый день, уважаемые ветераны. От всей души и от чистого сердца хочу вас поздравить. С праздником вас, дорогие учителя! Крепкого вам здоровья, больших достижений, конечно же, позитива, конечно же, огромного терпения и совместного достижения больших побед. И чтобы каждая звездочка зажглась в каждом классе, зажглась в каждой школе. И те достижения были лицом Канашского района, Чувашской республики и всей нашей России. С праздником! Приступаем к приятному моменту, к награждениям. Удостоверение нагрудного знака «Почетный работник воспитания и просвещения Российской Федерации» вручается Игнатьевой Елене Николаевне, учителю биологии Шихазанской средней школы имени Михаила Сеспеля. Ҫапла малалла сире хисеплӗ чӑвашсем Атнаш халӑхӑн кун-ҫулӗпе паллаштарӑп. Калаҫмалӑх пур. Ҫакӑнти тӗслӗхсем Атнашра кӑна мар, ытти ҫӗрсенче те чӑваш ялӗсенче.